sa pamayo kan mga bareta. Lampas 1 milyong pisong kantidad ning shabu na kumpiskar sa duwang magkasuway na operasyon sa Masbate asin Camarines Sur. Lalaki gadan kan madiskwido ang piglulunadang delivery truck sa Camarines Sur. 7 iba pa irido. Presensya ning nakakaudong nakasag nanutaran sa Bicol. Asin anom na establishmento di negosyo sa Daraga. Nasampulan sa Run After Contribution Evaders kan SSS. Maray na hapon, Biyernes, Hulyo 21, taong 2023. Uni na mga baretang Tatak Bicol. Madadaugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Lampas 1 milyong pisong kantidad ning illegal na shabu. Na-recover sa magkasway na operasyon sa Masbate asin Camarines Sur. Tulong target sa operasyon, arestado. Detalye sa report ni May Arango. Arestado ang duwang sospek na si Lloyd Changsia, 42 anyos, negosyante. Asin si Maria Cristina Rañola, paglinawan, 37 anyos, online seller. Parehong residente Campurok 2, Barangay Nursery, Masbate City. Sa ikinasar na bypass operation, pasado alas 9 kasubanggi kang pinagsararong pwersa kan Masbate Provincial Police Office, PDEA Masbate, Masbate City Police Station, Office of the Deputy Regional Director for Operations, Regional Philippine Drug Enforcement Unit 5, Municipal Drug Enforcement Unit Cambalud Municipal Station, as in 52nd Regional Mobile Force Battalion 5. Nakuha sa posisyon kan duwang suspetsyado ang pigkakarkulong lampas ang 200 gramo ng pigtutubudang shabu o 714,000 pesos ang street value. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Ariel Neri, hepe kan Masbate City Police Station, kaiba sa listahan kang high-value individuals ang duwang sospek. Si Chang ang dati naman nasubot na kulong huli sa iligal na pagpapalakop ng droga. Nakakarating din ito ng area ng Balod, municipality ng Balod dito sa Masbate. So yung area of operation niya hindi lang dito ma'am sa Masbate kundi tumatawid pa sa ibang munisipyo. Kaya malaking bagay ito ma'am kasi siya po ang nagbibigay ng susupply ng illegal drugs sa nabanggit ko ma'am na munisipyo. Pagbalgar sa Section 11 as in Section 12 kang Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaatubango na kaso kan mga suspetsyado. Pasalamat po tayo sa mga Masbateño dito sa aming probinsya. Yun po mga kababayan po natin. Sa totoo lang ma'am, ang daming nagbibigay ng impormasyon sa atin. Kaya nga po ma'am, nagkakaroon tayo ng mga lead, nagkakaroon tayo ng mga target, gawa ng mga information na binibigay sa atin. Kaya nagkakaroon din po ma'am ng positive operation. Mientras tanto, arestado man ang sarug nagangara na Jomar Joseph E. Santos, 32 anyos kan Lower Bicutan, Taguig City, sa ipigkasar na bypass operation kang otoridad sa Zone Itaas, Barangay Agdangan, Baaw, Camarines Sur, pasado alas 10 ng banggi kasudma. Nakuha sa posisyon kan sospek ang 100 gramo ng pigtutubudang shabu na nagkakantidad sa 180 pesos. Sigun kay Police Major Dennis Quindara, hepe kan Baaw Municipal Police Station, dinakupan sospek matapos na pabakalan ng duwang heat seal transparent sa Shea and Pusher buyer. After verification na kinandak natin, na na-release lang, meron siyang kaso ng 2021 sa drugs din, pero na it was dismissed, so nakalaya siya. Apwera siya shabu, nakuha man sa posisyon kan sospek ang 0.5 gramo ng pinaalang na dahon ng marijuana. Sa presente, nasa hipatura na kang Baaw MPS ang sospek, asin mahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. 20 anyos na lalaki, gadan kan maaksidente ang piglulunadang delivery truck sa Camarines Sur. Uyang report. Naidara pa mangkuta sa ospital, alagad binawian man sa naning buhay ang 20 anyos na si Ryan Cater, kan Barangay Barayong, Ligao City. Alas 12:30 kasudmang hapon, kan maaksidente ang piglulunad ang kaning delivery truck sa Barangay Belcruz, Lupi, Camarines Sur. Napigmamaneo man sana kang ama kaning si Julie Cater, 58 anyos.
Sigun kay Police Major Bienvenido Enciso, hepe kang lupi PNP, gikan ang truck sa ligaw asin pasiring kutang Bulacan, nga ni i-deliver ang maabot sa 300 na sako ning baybay asin graba. Alagad man tang pigbabaybay ang pataas na porsyon kang nasambit na tinampo. Puminalyar ang makina asin preno kan truck. Rason nga ni ini an magduro diretso pababa, asin makabangga sa riprap sa gilid tinampo. Na nagresulta nga ni matabunan kan mga nasabing pangarga ang biktima na nasa likodan na porsyon kan truck nakapwesto. Pagpreno niya, dahil na nagkagat si brake niya kasi magabat, hanggang sa nagpauros na ito. O pagtagilid, nadatugang gatong mga mga baybay tsaka graba, duman na. Siguro napusan ito, pinakaangos. More or less, nasa 300 sakso ba na ito baybay. Maswerte man na minor injuries na ang sinapukan driver asin anum nalunad kan truck. Dapat kung ang sendong lundan truck, dapat ay overload siya. No, then talagang dapat ang brake, ang makina kayan dapat turning na i-inspection tanganing malikayan ito mga mechanical defect. Sigun pa sa hepe, bakuin ang primerong best na may na-aksidente sa lugar. Accident-prone area kaya ini, kaya mas maray nagad ang pirming pagreparon ang mga bihikulo antes ang pagbiyahe. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa sendang residensya, mantang nakaruluwas naman sa ospital ang 7 irido. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Nagkapirang establishmento di negosyo sa Banwaan, Candaraga. Nasampulan kan run after contribution evaders o race kan SSS. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Sorpresang pigbisita ka sa bagong aga kan personahes kan Social Security System o SSS an anom na establishmento di negosyo sa Banwaan, Candaraga nga ni ipagirumdum sa mga inian sa indang obligasyon bilang negosyante. Sigun sa opisina, parte ang aktibidad sa nagpapadagos nitang programa na Run After Contribution Evaders o RACE, kung sa ininiman ang sa indang ginigibong lakdang nga ni mapanimbag ang delinkwenteng negosyante sa nasabing banwaan. Kabali sa mga nasampulan, iyo ang laundry shop, car wash, canteen, aluminum asin construction supplier, asin cargo forwarder. Digdi na kumpirmadong day naguhulog din kontribusyon ang sa indang mga empleyado. They could take advantage na we find it very beneficial on their part. So yun po ang objective. And also, for those employers na na-identified namin, makisuyo, makiusap kami na it's time. Mayroon kaming condemnation programs na pwede nilang i-avail. And also, definitely, for our members. Ngunya na taon, ininaan pang 7 operasyon kan SSS sa bilog na riyon asin pang 2 best sa Albay. Sigun naman kay Jogar Tusok, pamayo kan SSS Legazpi, ginigibo ninda ini bako ngani manakot kundi itamaan sa langgibo kan nagkapirang employer o rogna sa probinsya. Pinapaalala natin dun sa mga elected na employers yung kanilang mga duties and responsibilities bilang empleyado na dapat sumusunod sila sa SS law. So, sa ibong kaini, ikinakaugmamandaan ninda na mas nangingibabo man giraray ang bilang kan mga tultol na employer na regular na nakakarumdum kan sa indang obligasyon. yung e-center na tinatawag, yung sa member services section kumbaga na makukuha mo na kung doon lang sa opisina, dinideliver din namin yung services doon. Tulad ng mga inquiries about sa contribution, yung mga pag-change ng data, mga basic na services. Anchored po ito sa trust ng management na digitalization, yun ang sinasabi natin, at saka yung going back to the basics. Siyang race operation ang nakatalaan na ikondusir kan opisina sa bilog na reyon antes matapos ang presenteng taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. BIFAR nagpatanid sa presensya ng Devil Crab sa kadagatang kan Bicol. Asin, digital poster making contest piglunsar kang DSWD Kalay Seeds. Yan na siniba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay,
known for its perfectly shaped Mayon volcano. Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. BIPAR, pinag-iingat ang publiko matapos na may manutaran ng mga devil crab sa nagkapirang porsyon ng kadagatan sa reyon. Detalye sa report ni May Arango. 5 taon nang nagtitinda ng lamang dagat si Nanay Evelyn. Kabali sa mga pigpapabakal niya, iyo ang kasag, nagikan pang Sorsogon. Sabi niya, puun kan magpaluwas ni abiso ang BIFAR dapit sa subuot presensya ni nakakaudong nakasag sa nagkapirang porsyon kang kadagatan sa Bicol, mas naging maingat na da siya sa pagpapabakal. Katunayan, pirmi niya da pigpapagirumdom ang sa iyang supplier na maging mabusisi man, lalo na sa mga pigpapadara sa iyang mga kasag. Inibilang pag-iingat niya man na makadanyar ning ibang buhay. Nari pa rin man sir, lalo kung mapabakal ka, siyempre masaro-saro ka kaiyan. Maakbot ka kayo ni saro-saro. Kaya maiiling mo itong arog ka itong may batik-batik tapos may balbon yun sir. Hulyo 17 kang ipaluwas kang BIFAR ang nasambit na abiso. Susug kaya sa pigpaluwas na reports kang National Stock Assessment Program asin kang Provincial Fisheries Office. Nanutaran ang presensya ni devil crab o liod o kaligmata sa mga kadagatan sakop kang Lagonoy, Camarines Sur, Mercedes, Camarines Norte, Kawayan, Masbate, Gubat, Sorsogon, Bulusan, Sorsogon, asin Matnog, Sorsogon. Ansisay man na makakaon ka na sabing klase ning kasag, posibleng makamati ning kadipisilan sa paghangos asin pagkaparalisa na posibleng mauli sa kagadanon. Yung aming opisina ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dito sa Region 5, mayroon kaming nakitang information sa other regions ng aming opisina sa BIFAR 9 and sa other regions din na may advisory nga sila with regards to the na-identify na 2 species ng poisonous crab. Sigun kay Pio Quinto, madali man makumpara ang itsura kan devil crab sa ordinaryong mga kasag na pwedeng konsumuhon. Ang devil crab kaya igwaning mabatik-batik na color brown sa shell kay ni na iyuman mismo ang nakakaudong. Mantang mayo kay ni ang ordinaryong kasag. Dahil may findings na ng poison, siguro hindi lalayo doon sa parehas ng red tide. Ang tawag ata dyan is yung neurotoxins na nasa flesh, saka nasa shell nung yung species na yun ng crab. Paglilinaw kang opisyal, nagkapiran devil crab paman sa naan sa indang nanutaran kaya mayo paman gayong dapat ikahandal ang publiko. Alagad sa ibong kaini, importante manggiraray daan na maging rigbat nga ni day mabiktima ning liod o kaligmata. Kaya ang ginawa namin,
dahil doon sa advisory ng ibang areas na nabalidate din natin na mayroon sa atin. So ipiprevent natin yung makarating sa ganung punto na may maapektuhan pa dito sa atin. Sa presente, padagos ang pigigibong monitoring kang ahensya sa iba pang kadagatan sa rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Bayanihan para sa pag-usbong Digital Poster Making Contest piglunsar kang DSWD, Kalay Seeds. Ano ang ubeto kang kompetisyon? Aramon sa report na ini. Fictional characters, asin mga imahe na sinusog sa celebrities. Ang nagkapirasa na sa mga obra kang 19 anyos na si Jan Yanson kan Legazpi City. First year college na sa kursong Associate in Computer Technology si Jan. Istorya ni Jan, senior high school siya kan makahiligan niya ang arts. Hulikan sa iyang talento, nakapag-compete na siya sa manibaybang art contest sa Albay. Saro na nga ni Jan ang Digital Poster Making Contest kang BFP Bicol, kung saan siya ang binistong first runner-up. Asin ngunyan, pigahandaan niya ang papaabot na Digital Poster Making Contest kang DSWD, nagigibon sa masunod na bulan. Pun po ako sa vector art, yung line art, ganon. Sabi ko, bago naman na medium, digital art naman. Tapos, ni-refer po ako ng teacher ko nung senior high school ako sa art contest, yung sa BFP po. Tapos, nagsaliman po ako. Tapos, duman po ako, nailing ko sa improvement ko man sa di ko man aram tigagame ko pero na-enjoy ko. Yan man importante po. Ang kompetisyon na babalian ni Jan, iyo ang ipiglunsar pa sa ng Digital Poster Making Contest kang DSWD, kapit bisig laban sa kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o Kalay Seeds. Sigun kay Ranel Ansertan, Social Marketing Officer kang nasabing opisina, objeto kang kompetisyon na maipaluwas ang natatagong talento kang gabus na senior high school, asin college students sa bilog na reyon. Sentro kang tema ang mga pigpamating heroismo kang sendang volunteers na nagtauning dakulang pagbabago sa komunidad. We wanted to create an activity kung saan included po yung ating mga youth sa volunteerism. So, we want na ma-understand po ng ating mga college students, senior high school students, po ano ang true meaning ng volunteerism and bayanihan. Bayanihan para sa pag-usbong, ang tema kang kompetisyon. 12,000 pesos ang pwede ser na maiuli kang first placer. 9,000 pesos naman ang second placer. 6,000 pesos man sa third placer. Mantang 3,000 pesos naman para sa People's Choice Award. May mga dapat sanang tandaan ang mga kabale. The contestants may use po yung Photoshop, Illustrator, or any related po na software applications para sa pag-design po ng mga digital posters. So the posters po, ang size po niya ay dapat A2, 300 ppi, and then CMY MK color mode, and in portrait format. So the poster must be submitted po in PNG file format po and name the entry with the artist name po. The selection po ng winners, ang criteria po ay relevance to the theme, so yung bayanihan para sa pag-usbong, and in connection dun sa 4 principles po ng community-driven development, which are nga yung participation, inclusivity, transparency, and accountability. Sa mga maut magbali sa kompetisyon, ipadara ang sendong obra sa Gmail account kang Kalay Seeds antes Agosto 21. Agosto 31 naman, nakatalaan ni anunsyar ang tulong uminangat sa kompetisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Refresher seminar as in workout kang nagkapirang referee sa Albay, pigkondusir sa syudad ning Legazpi. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Lampas ang gatos na referee sa probinsya ng Albay ang nagtiripon sa ginibong refresher seminar and workout na ginibo sa Sarong Hotel Syudad ng Legazpi kasabagong aga. Si John Leonard, pigpapasalamat na igwanin siring na aktibidad na pigo-opresir para sa mga siring niyang referee, na syertong makakadugang panin kaaraman. I want to participate when it regards with these refresher course and seminars para makatulong kami na
i-enhance yung capability ng mga referee throughout mapa Pilipinas or worldwide. Saro sa mga imbitadong speaker si Eman Faraon, Commissioner kan International Basketball Federation as in technical head kan samahan ng basketball ng Pilipinas sa Bicol. Sabi niya, sa paagi kan aktibidad, mare-refresh ng gadan isipan kan mga partisipantes urog na sa mga basic rules sa basketball. Dugang pa niya, yaon sindangani maghirasmanin mga bagong rules na pigpapautob na ngunyan kan FIBA sa kawat na basketball. So kailangan natin doon, siyempre kailangan yung basic rules ng basketball may turo, yung mga basic rules sa officiating may turo. Doon naman sa mga datihan naman, repressor na lang sa kanila yon. Pero sabi nga is officiating is a continuous learning process. Kahit datihan ka na, dapat kailangan mag-aral pa rin. Kailangan mag-aral pa rin. Kasi ang FIBA rules, hindi natin alam, after 1 month, after 1 year, nababago. So kailangan ma-update tayo ng mga bagong rules ng FIBA. Ininan pang-apat na refresher seminar and workout sa Riyon, enot ining ginibo sa Banwaan kan Bato asin Tigaon sa Camarines Sur, asin sa Daet, Camarines Norte. Dakula man ang pasasalamat ni Faraon sa mga nagsuporta sa indangani ma-realisar ang siring na aktibidad. Napakalaking pasasalamat namin dahil tinulungan kami ng Ako Bicol dito sa ganitong klaseng pagtitipon or training ng mga referees natin. So napakalaking bagay po sa mga referees natin na mabigyan unang-una ang venue, pagkain nila, sinuportahan ng Ako Bicol. And isa pang kagandahan, nag-offer ang Ako Bicol ng sa medical sa mga referees natin. Kung may hindi naman natin hinihingi, may mga relatives sila na nagkaroon ng problema sa health, tutulungan ng Ako Bicol. Madurar ang pagtiripon, sundo sa Domingo, Hulyo 23. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!